Belun múzika nasionál sira, imi hotu di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ne'ebé mak di'ak no mós saudavel. Belun múzika nasionál sira, ita hotu hatene katak iha fatin ida-ne'e, iha loron 20 fulan Maiu, tinan 2002, iha tinan 20 liubá, iha komunidade internasionál nia oin, Timor-Leste restaura nia independénsia nu'udar nasaun ida ne'ebé independente no soberanu, ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Di'ak belun múzika nasionál sira, la sente katak ita independénsia iha 20 anos nia laran ona? Saida mak ita presiza halo, tinan ida ne'ebé la ki'ik, tinan ida ne'ebé ita hatene ona hanesan sidadaun ida ne'ebé di'ak, ita hatene ona ita-nia devér, saida mak ita presiza atu kontribui ba iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Liuhusi kriatividade saida de'it, ho matenek ne'ebé ita iha, ita presiza atu kontribui ba ita-nia rain ida-ne'e, no mós atu halo mudansa, atu nune'e mundu tomak bele koñese liután nasaun doben Timor-Leste. Hanesan ita-nia artista sira ne'ebé mak mai ho sira-nia kriatividade oin-oin, no mós hamosu sira-nia ideia ne'ebé inovativa, hodi hakarak atu kria, no halo mudansa, no halo buat foun ba iha múzika Timor nian. Ho momentu ida-ne'e ha'u hakarak atu oferese múzika ba ita-boot sira, múzika ne'ebé lori husi ita-nia artista ne'ebé mak mai ho sira-nia kriatividade oin-oin, ne'ebé mak sei anima ita hotu ho sira-nia múzika ho títulu Lian Nia Nonook. Di'ak belun múzika nasionál sira, tuirmai ita bá asiste hamutuk de'it múzika ida-ne'e. Be brave, be strong, fight for victory. There is no past, there is no future. Stop war, make love. Buibere ho Maubere, let's pray and hope for a better people, for a better future, for a better Timor-Leste. It's time to change. It's time to forgive. We forget that we belong together. One love. Mengapa suara tangisan itu masih terdengar merdu? Lihatlah uluran tangan yang rindu, kan kedamaian itu di manakah itu? Jalan yang disembunyikan, tunjukkan padaku arti dari kedamaian. Dame la hanoin, tuda fatuk suba liman, hatak iha matan atu sente hosi fuan. Na'i ulun imi boot, imi mesak ema boot, ko'alia ibun boot, tulisan ema boot. Hakilar demokrasia maibé lakon nia konsiénsia, tanba arrogánsia dame lakon toleránsia. Fó fila mai hamnasa, ha'u hakru'uk ho esperansa. Ne'e mak ha'u presiza, ha'u-nia Na'i lideransa. Hanoin mai ami hadomi no dame, se karik ba oin jerasaun fok mak tane. Atu sei la tanis karik todan ami leba, esperiénsia ba pasadu atu ladún sé mak sala. Sé mak sala. Sé mak sala. Um beijo, um abraço, um aperto de mão. União de irmão, nada é em vão. Alegria e prazer, sensação de bem-querer. tanpa dimensi, mewakilkan uluran tangan kecil yang masih menanti akan kedamaian. Perbedaan, pertentangan, hingga perebutan kekuasaan di atas tanah yang subur tersirami tangisan darah yang dikorbankan. Masyarakat kecil menderita di balik perjuangannya untuk dirimu. Apakah ini balasan yang telah kau rencanakan untuk negerimu? Jangan pernah kau tanyakan kenapa kami harus menyuarakan, karena hingga kini kami tak tahu apa sebenarnya arti dari kedamaian. Mengapa suara tangisan itu masih terdengar merdu? Lihatlah uluran tangan yang rindu kan kedamaian itu. Di manakah itu jalan yang disembunyikan? Tunjukkan padaku arti dari kedamaian. Mengapa suara tangisan itu masih terdengar merdu? Lihatlah uluran tangan yang rindu kan kedamaian itu. Di manakah itu jalan yang disembunyikan? Tunjukkan padaku arti dari kedamaian. Ita haree dezenvolvimentu múzika iha Timor-Leste hatudu progresu ne'ebé maka avansadu. I ida-ne'e sinál ne'ebé maka pozitivu tebetebes, se bainhira ita kompara ho tinan 20 ba kotuk. Ita apresia ho inisiativa, ho kriatividade, ho vontade ne'ebé mak maka'as husi ita-nia artista sira ne'ebé maka sira hahú hatudu daudaun ona kualidade hanesan múzikus i hanesan mós kantór ou kantora. Ne'ebé, ida-ne'e sei fó progresu ne'ebé maka di'ak liután, se wainhira ita aumenta tan ho buat ida temi, ita temi dehan kualidade ne'e. Liuhusi dezenvolvimentu rekursus umanus iha área arte, iha arte múzika, no mós iha arte sira seluk. Mas espesialmente iha arte múzika, tanba ita haree katak ohin loron ita-nia joven sira ho talentu ne'ebé maka oioin, ho kriatividade oioin, ho genre múzika ne'ebé maka oioin, sira hatudu ona sira-nia talentu ida-ne'e. Ne'ebé, ida-ne'e presiza mós ho rekursu ne'ebé maka sufisiente, hanesan akademia sira ne'ebé maka ita bele loke para nune'e bele reforsa tan kualidade pesoalmente husi figura hanesan artista, sira-nia profisaun hanesan artista, inklui mós ho sira-nia kapasidade para atu bele absorve teknolojia iha mundu múzika, hanesan ema kantór ou hanesan ema musisi ida. Ha'u-nia hanoin kona-ba indústria múzika Timor durante 20 anos ida-ne'e konsege la'o tuir nia progresu, neineik maibé beibeik. No ha'u-nia observasaun, mosu kantores barak, kantores foun barak, liuliu foin-sa'e sira, aleinde genre pop ne'ebé mak uluk domina liu, agora mosu genre oin-oin mós, no foin-sa'e sira-ne'e mós kontribui iha prosesu ou dezenvolvimentu indústria múzika iha rai-laran, ida-ne'e ha'u kontente. Ha'u-nia observasaun, ida ha'u nota menus uitoan mak, ita la iha múzika ba labarik ki'ikoan sira, menus ita prodús múzika ou kompós múzika ba labarik sira, entaun labarik sira ho idade minoridade ou ki'ikoan, sira, wainhira sira deskobre sira-nia talentu, sira hananu barak liu múzika ema boot nian, múzika domin. Ida-ne'e. Di'ak, ha'u-nia esperansa atu artista sira tenke sólidu, senior, junior, kontinua orienta malu, inspira malu, motiva malu, atu kontinua prodús obra múzika ne'ebé kualidade, nune'e bele diverte ita-nia rai ida-ne'e, tanba ema hotu hatene, múzika ne'e iha espíritu ou iha klamar ba rai ida, no ba ita ema nia moris. So ha'u espera atu artista foun sira kontinua dezenvolve, mosu artista foun barak liután, kontinua kompete, kompete ho saudavel, nune'e bele hakonu ou preenxe indústria múzika rai-laran ne'e ho kualidade. Di'ak, hanesan foin-sa'e ida, ha'u-nia esperansa ba prezidente foun, ha'u espera prezidente ida ne'ebé matenek, prezidente ida neon-na'in, mantein no firme ho ninia kompromisu atu hadomi povu, hadomi Timor, no mantein estabilidade rai ida-ne'e, povu atu moris di'ak, nakonu ho domin no dame laran. Oke, di'ak, ha'u-nia observasaun kona-ba múzika, liuliu iha Timor. Ita haree ba, tuir ha'u-nia haree, ninia iha mudansa buat barak. Liuliu iha mudansa de produsaun de vídeo, mudansa produsaun de múzika. Iha tempu ida uluk, iha nia produsaun de múzika, iha nia gravasaun, ita haree ninia gravasaun ne'e oin seluk tebetebes ho tempu ida agora. I tempu ida agora ne'e, ita bele dehan buat hotu-hotu instan, buat hotu-hotu iha ona para ita bele uza de'it. Entaun, tuir ha'u-nia haree iha evolusaun ka mudansa de produsaun ne'e barak tebetebes, ya, entre tempu uluk ho tempu ida agora. I liuhusi mudansa ka evolusaun ida-ne'e, la hamate ema ida-idak nia gostu. Tanba múzika ka arte ne'e tuir ida-idak nia gostu. Ha'u bele dehan, maske múzika ne'e antigu ka kleur ona, maibé ema ida-idak nia gostu. Karik nia gosta múzika tuan, ita bele dehan ida-ne'e, ita labele obriga ema ida. Oke, iha futuru, tuir ha'u hanesan joven ida, tanba ha'u bele dehan, iha buat ida arte ka múzika, nia mós bele fó servisu ba ita. Maibé até à data ita iha Timor, ita-nia governu, ita-nia boot sira seidauk fó valór ka valoriza arte, liuliu ba iha múzika nian. Entaun, buat ne'e ami hala'o hanesan sekadar hobi de'it. Sekadar hobi de'it, hodi hetan lukru uitoan, uitoan, liuliu ba ami joven sira, hodi sustenta para ami labele husu beibeik osan iha inan-aman. Entaun, ami hetan lukru uitoan, hodi bele uza osan uitoan sira-ne'e bele kontribui ba ami-nia an. Maibé hanesan liuhusi múzika maka atu halo sai hanesan profisaun ba ami, entaun iha Timor sei, ita bele dehan sei araska, i seidauk hetan valorizasaun husi ita-nia governu. Entaun, ho momentu ida-ne'e ha'u hakarak husu ba governu atu tau matan netik ba, liuliu ba ami arte sira, no mós ba múziku sira. Hodi bele kontribui, tanba ita hatene katak múzika mós nia kontribui ba dezenvolvimentu nasaun nian, ita bele dehan ida-ne'e mós. Hanesan ha'u ko'alia antes katak, até à data ita-nia buat ida arte ka múzika seidauk iha valorizasaun hosi ita-nia na'i-ulun sira. Espera katak ho ita-nia kandidatu foun ba prezidente ninian, karik tau matan netik ba múzikus, ba arte iha Timor laran tomak. Liuliu ba múziku sira, tanba ita hatene katak múzika mós kontribui ba lori Timor nia naran ba mundu. Entaun, karik prezidente foun bele tau matan netik ba ida-ne'e. Ha'u sente ida-ne'e. Obrigadu barak. Di'ak, ha'u-nia hanoin depois de Timor hetan ukun-an, indústria múzika iha Timor-Leste, ha'u hanoin, ita hasoru dezafiu lubuk ida. Tanba ha'u hanoin, tuir referénsia ne'ebé mak ha'u hetan iha antes iha sékulu 19, ha'u hanoin, indústria múzika, ita ko'alia kona-ba oinsá merkadu kona-ba múzika ne'e. Ha'u hanoin iha tempu ne'ebá, ita sei bele hetan rendimentu maka'as através husi ita-nia obra ne'ebé mak ita prodús liuhusi gravasaun sira, Ha'u hanoin ita esperiénsia antes ita-nia artista senior barak hanesan Dino da Costa, ho artista nasionál sira seluk ne'ebé mak tempu ne'ebá ha'u hanoin sira pelumenus bele hetan osan. Maibé ha'u hanoin depois de iha tama sékulu 20 ne'e, ita mundu teknolojia ha'u hanoin komesa hanesan halo update maka'as. Entaun, ita tama iha era globalizasaun, ha'u hanoin ita enfrenta dezafiu boot maka merkadu kona-ba dijitál nian. Entaun, ida-ne'e ha'u hanoin hanesan nasaun Timor-Leste ne'ebé maka hanesan joven hela foin 20 anos, ita sei iha limitasoens barak kona-ba rekursu dijitál nian. Hanesan ita-nia koñesimentu, oinsá artista sira bele adapta ba teknolojia atuál. Ha'u hanoin iha, ita bele haree esperiénsia atuál katak múzikus barak mak ho sira-nia esperiénsia autodidátiku de'it. Quer dizer, la iha esperiénsia kona-ba hanesan eskola formál ruma sai kursu iha universidade ruma ba área refere. Entaun, ida-ne'e mós sai mós impaktu ba progresu kona-ba indústria múzika Timor-Leste. Maibé ha'u hanoin, maske nune'e, ita ninia artista sira lakon vontade atu enfrenta dezafiu ida-ne'e. Ha'u hanoin sira uza oportunidade oinsá atu bele aproveita momentu sira. Por ezemplu, programa televizaun sira, hanesan husi GMN rasik oferese uluk, karik ha'u la hatene agora, karik ladún iha. Programa Pro Memória ne'ebé mak husi De Kraken mós ha'u hanoin hetan ninia rate hanesan públiku sai maka'as tanba hetan promosaun maka'as husi televizaun sira. I ha'u hanoin iha média konvensionál hanesan rádiu sira ha'u hanoin sira mós kontribui. Maibé tempu agora ha'u hanoin públiku atu asesu ba rádiu ha'u hanoin menus tebes. Barak liu sira haree ba televizaun, no mós ba rede sosiál, inklui mós YouTube. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanesan observasaun jerál durante 20 anos. Ha'u hanoin depois de 20 anos ne'e, múzikus barak liuliu timoroan sira hahú aprende daudaun husi YouTube ka husi plataforma oin ne'ebé mak sira hetan, sira koko atu bele ajusta ba teknolojia atuál. Ha'u haree banda balu komesa ona upload sira-ninia múzika iha iTunes, iha mós Spotify, ho YouTube sira, ha'u hanoin ida-ne'e parte ida hanesan la'ós progresu di'ak liu, pelumenus hanesan 20 anos ne'e, ita bele atualiza ba situasaun be teknolojia atuál. Entaun, ha'u-nia esperansa katak liuliu ba setór privadu sira, ha'u hanoin sira mak hanesan ita haree esperiénsia husi nasaun viziñu sira barak. Teknolojia ha'u hanoin ba indústria múzika ne'e tenke hetan apoiu másimu, la'ós husi governu de'it, setór privadu mak tenke iha inisiativa maka'as hanesan televizaun, inklui mós empreza privada sira bele iha eventu ruma ne'ebé mak oinsá atu bele fa'an sira-nia produtu, ao mesmo tempo ho partisipasaun husi artista sira. Ida-ne'e maka ha'u-nia esperansa, ha'u hanoin ita tenke matenek atu uza oportunidade kualkér eventu ne'ebé mak iha, ba artista sira tenke aproveita didi'ak tanba kompetisaun ba indústria múzika agora ne'e, tempu modernu hanesan oportunidade, ao mesmo tempo hanesan dezafiu. Di'ak, ha'u-nia dezeju ba ita-ninia prezidente eleitu, señór doutór José Ramos Horta, ne'ebé mak foin lalais hetan vitória husi, hetan konfiansa másima husi ita-nia votante sira iha Timor-Leste, no mós nasaun sira iha rai-liur. Ha'u-nia esperansa mak hanesan múziku, antes ne'e, ami-ninia husi através Almamor, inklui mós sosiedade, autoridade, sosiedade kona-ba artista no mós be autores sira, la'ós de'it parte múzika, maibé husi mós arte pintura, arte plástiku, i inklui mós arte sira seluk ne'ebé maka inklina an iha sosiedade ida-ne'e, sira-nia luta maka'as atu bele hetan direitu autorál ne'ebé mak to'o agora pendente hela, ha'u ladún hatene muito bem kona progresu, ne'ebé mak hanesan, karik la sala, iha 2021, dehan iha ona parlamentu, maibé to'o agora la iha novidade. Espera katak husi Almamor ho autoridade relevante bele update fali ba ministériu relevante atu bele haree took progresu ne'e. Entaun, ha'u-nia dezeju mak espera katak ho mandatu doutór José Ramos Horta nian ba tinan 5 ida-ne'e, ha'u fiar no hein ho esperansa katak señór doutór bele haree mós atu bele oinsá servisu hamutuk ho órgaun Estadu Timor-Leste, liu Parlamentu Nasionál, ho mós governu bele aselera kona-ba aprovasaun ba direitu autorál, direitu de autór ba atu nune'e bele asegura artista hotu-hotu sira-nia direitu, nune'e bele kontribui ba indústria múzika Timor-Leste. Jeralmente ita haree ba ita-nia nasaun buat hotu-hotu la'o normál. Kuaze iha joven barak mak iha espíritu boot no talentu hodi kontribui iha indústria múzika. Maske seidauk 100% ba ita-nia indústria múzika Timor-Leste, maske iha ema barak ne'ebé mak espíritu boot no talentu atu hodi indústria múzika iha Timor ba oin nafatin to'o konsege to'o internasionál. Ami joven foin-sa'e, ami espera Estadu 2022 bele tau matan nafatin ba indústria múzika iha Timor laran, no bele kompleta nesesidade múzika iha Timor laran. Atu nune'e garante nafatin indústria múzika la'o nafatin no estavel ba jerasaun foun tuirmai. Iha primeira parte, ami husi grupu Hermanos Cru, no mós joven foin-sa'e sira hotu, hato'o votus parabéns ba prezidente foun, Señór Doutór José Ramos Horta, tau matan nafatin mai ami, joven foin-sa'e sira no rai ida-ne'e, garantia pás no estabilidade di'ak nafatin ba rai ida-ne'e. No mós atu rize ba plataforma múzika liuliu iha YouTube iha Timor-Leste ne'e atu nune'e ami bele hetan benefísiu ami sira ne'ebé mak envolve an iha indústria múzika. Belun múzika nasionál sira, ida-ne'e mak hanoin ne'ebé mak ita-nia artista sira hakarak atu hato'o durante 20 anos ba iha indústria múzika ninian. Espera katak ho sira-nia hanoin, ho sira-nia opiniaun hirak-ne'e bele loke parte relevante sira atu haree no mós tau atensaun másimu ba iha mundu múzika rai-laran nian. Tanba liuhusi múzika mós ita-nia artista barak konsege lori nasaun doben Timor-Leste nia naran ba iha mundu. Tan ne'e belun múzika nasionál sira, tuirmai ha'u hakarak atu oferese de'it múzika ba ita-boot sira, múzika ho nia títulu Imi Mak Herói. Tuirmai ita bá asiste hamutuk. Check it out. Tane malu nu'udar maun-alin, tulun malu iha funu laran. Rona malu lian ida de'it, terus fuik iha ai-laran, balu fuik ema nia rai. Intensaun ida de'it, katak rai Timor tenke ukun rasik an. Maun boot sira, imi mak herói. Imi mak herói. Imi luta-na'in ba rai Timor. Povu hakru'uk tane imi, saudades imi-nia hamutuk, hanesan uluk nafatin. La iha tan dalan seluk, sei imi fahe malu, povu tau laran loos ba sé? Hamutuk kona-ba, keta fahe malu beibeik, karik iha sala ruma, obedese malu bá. Keta husik ami povu moris ho inserteza, keta haluha ami ne'e nian. Rai hela mai ami espíritu nasionalizmu. Rai hela mai ami espíritu patriotizmu. Unidade ne'ebé mak forte iha ami-nia leet. Hamutuk halo Timor ida furak liután. Moris haksolok iha dame nakonu ho domin, hanesan mós seluk. Husu ba na'i-ulun sira, kaer metin espíritu ukun rasik an, kaer metin unidade nasionál. hodi kontinua lori Timor ba oin, tuirmai ita-nia saudozu no erói sira-nian. Husu ba maun boot sira, tane aas konfiansa povu nian. Imi-nia unidade mak sei lori povu sai husi kiak no mukit. Imi mak ami-nia matadalan. Hanorin lia loos, hatudu dalan loos. Defende direitu rai ne'e nian, nu'udar nasaun ida iha mundu, hamriik metin la nakadoko. Hakru'uk ba lei, tane aas lia loos, hodi hamaun timoroan tomak. Liafuan kro'at mai husi imi, ema rai seluk sakan la biban. Fatin brani halo funu, maski mate rate la iha, imi-nia klamar fó espíritu. Mate mohu karik ba povu maubere, tenke hetan liberdade. Hamutuk kona-ba keta fahe malu beibeik, karik osan la ruma, obedese malu ba. Keta husik ami povu moris ho inserteza, keta haluha ami-nia imi-nia. Rai hela mai ami espíritu nasionalizmu. Rai hela mai ami espíritu patriotizmu. Unidade ne'ebé mak forte iha ami-nia leet. Hamutuk halo Timor ida furak ida. Moris haksolok iha dame nakonu ho domin, hanesan mós rai-seluk. Hamutuk kona-ba keta fahe malu beibeik, karik osan la ruma, obedese malu ba. Keta husik ami povu moris ho inserteza, keta haluha ami-nia imi-nia. Rai hela mai ami espíritu nasionalizmu. Rai hela mai ami espíritu patriotizmu. Unidade ne'ebé mak forte iha ami-nia leet. Hamutuk halo Timor ida furak ida. Moris haksolok iha dame nakonu ho domin, hanesan mós rai-seluk. Oh, oh, Timor. Oh, Timor. Hanesan mós rai-seluk. Belun múzika nasionál sira, ohin ita hamutuk ona iha Tasitolu, iha fatin ida ne'ebé mak ita restaura ita-nia independénsia ba. Daudaun ne'e ha'u mai fali iha Xanana Reading Room, fatin hanesan biblioteka no mós muzeu ida ne'ebé mak ita haree kuaze estudante barak sempre mai iha fatin ida-ne'e hodi buka atu aprende ou hatene istória pasadu nian. Programa ida-ne'e, programa múzika nasionál ne'ebé espesiál ba iha 20 de Maio nian. Tanba ne'e ami mós hakarak atu husu joven foin-sa'e sira-nia hanoin no esperansa ba iha 20 anos ida-ne'e. Karik bele hato'o hela mensajen ruma. Ha'u-nia esperansa no ha'u-nia dezeju ba selebrasaun ida-ne'e, hakarak Timor ida sai Timor ida prosperidade, no mós Timor ida nakonu harmonia, dame no livre. Atu nune'e ami jerasaun foun, hanesan joven, ami bele asesu ba iha dezenvolvimentu sira hanesan edukasaun, saúde, ekonomia, no mós ba iha parte seluk tan. Ba esperansa loron 20 de Maiu nian, ha'u hakarak Timor-Leste sai nasaun di'ak liu, liuliu iha área ekonomia, saúde, no mós edukasaun. Di'ak belun múzika Semanal sira, liuhusi programa Múzika Semanal iha edisaun ohin, programa Múzika Semanal ne'ebé espesiál hodi oferese múzika rezisténsia nian ba ita hotu, atu nune'e bele anima ita iha loron importante ida-ne'e. Di'ak belun múzika Semanal sira, tuirmai ha'u sei oferese múzika ba ita-boot sira, múzika ho nia títulu Por Ti Timor, ne'ebé lori husi Loriku Timor. Di'ak belun múzika Semanal sira, tuirmai ita bá asiste hamutuk. Check it out. Caminhando pelo mato desamparado, no coração de um povo massacrado, numa marcha em busca da vitória. Uma chama sobrevive ao fogo apagado. Resistir ou morrer é meu viver. Numa luta desigual, eu quero vencer. Não quero que um dia me venham dizer que Timor já não é o meu Timor. Combatendo as injustiças do opressor. Todos lutam desde a mais tenra idade, sabendo que o Senhor está ao meu favor. Minha morte, mais um passo pra liberdade. Resistir ou morrer é o meu viver. Numa luta desigual, eu quero vencer. Não quero que um dia me venham dizer que Timor já não é la'ós fin ka ikus ba iha luta, maibé hanesan inísiu ba iha ita-nia luta. Di'ak belun múzika semanál sira. Ho 20 anos ida-ne'e, ita atu hamutuk, atu kaer liman, atu kria estabilidade, pás ba iha ita-nia nasaun doben Timor-Leste. Uza matenek, uza kriatividade, hamosu ideia inovativu, atu nune'e halo mudansa ne'ebé boot ba iha nasaun doben Timor-Leste. Se la'ós ita sé tan, no se la'ós agora bainhira tan. Tan ne'e joven sira, ita atu hamutuk iha hanoin ida de'it, atu nune'e bele kaer liman hodi sai husi nakukun laran. Múzika, ka múzika iha Timor-Leste ne'e, ne'e dezenvolve kleur loos ona, husi kedas tempu uluk, maibé se ita haree husi tinan 20 nia laran, husi dezenvolvimentu antes ne'ebé mak ho tipu kasete, múzika ka artista barak ne'ebé mak produsaun sira-nia múzika, bele halo osan husi fa'an kasete sira-ne'e, tanba kasete sira-ne'e fa'an iha toko. Maibé depois sira-ne'e tanba ita tama ona ba social media, teknolojia ne'ebé dezenvolvidu loos. Iha telefone, iha ema barak ne'ebé bele halo recording ho sira-nia komputadór rasik. Entaun to'o ikus mai, saida mak akontese katak ema hotu-hotu bele prodús múzika. Tau iha YouTube. Ninia difikuldade ka obstákulu ba agora daudaun múziku sira no mós artista sira mak ita hatama ita-nia múzika ba YouTube ka tau iha, saida, social media sira seluk tan, ita seidauk hetan osan. Ida-ne'e de'it mak difisil uitoan. Ke ha'u haree diferente tebetebes ho 20 anos atrás. Tinan 20 tahun yang lalu. No agora ne'e, em vez de ita halo osan di'ak liután, tanba agora daudaun se múzika ita bele halo osan wainhira konsertu de'it. Ida-ne'e mak, ou se lae ita hetan job ruma ne'ebé mak bele tulun ita hetan osan ka rendimentu husi múzika ne'e rasik. Ha'u espera katak múzika ida labele hanesan ne'e de'it, maibé iha Timor-Leste liuliu, governu bele hanoin mós polítika ruma ne'ebé bele kria lei para YouTube ne'e bele halo osan ona. Mais ou menus ita tenke lei ruma ne'ebé bele halo hanesan estandarizasaun ba ita-nia produsaun múzika, copyright, no mós monetizasaun, ka halo osan husi YouTube rasik, atu nune'e ita labele bá rejistu fali Indonézia ka Austrália para depois bele hetan osan. Tanba saida mak akontese agora daudaun ne'e, iha artista ka grupu balun de'it ne'ebé mak iha ona rejistrasaun ka rejistu iha rai-liur, ke to'o ikus mai sira-nia views ne'e bele prodús osan. Agora se karik mak ida-ne'e bele akontese mós ba ita-nia vloggers barak, youtubers barak, tiktokers, ne'ebé ha'u sente importante tebetebes para ita bele dezenvolve ne'e, maibé tenke mós suporta husi ita-nia governu rasik, hodi kria lei no kondisoens sira ne'ebé bele tulun alin joven sira, tanba la'ós ema hotu-hotu hakarak para atu sai doutór, hakarak para sai pilotu, hakarak sai enjeñeiru, maibé barak mós iha talentu oioin, hanesan futebolista, múzikus. Entaun, ho ida-ne'e ha'u hakarak atu enkoraja para ba oin, mais ou menus, iha mós ita-nia asosiasaun ba artista sira-ne'e, múziku sira-ne'e, ne'ebé sei tulun mós atu bele kria kondisoens sira-ne'e hamutuk ho governu. Ha'u-nia esperansa ba prezidente foun, doutór José Ramos Horta, tanba antes mós ita-boot hanesan prezidente da repúblika ona, iha ona esperiénsia, iha ona perspetiva, no mós iha koñesimentu ne'ebé kle'an loos ona kona-ba saida mak akontese antes. Ha'u fiar no ha'u-nia esperansa boot katak ba oin buat barak ne'ebé mak antes akontese tiha ona 20 anos, ou 20 anos atrás, ba oin bele kria mós kondisoens ruma, kondisoens foun barak, ke bele inklui ema hotu-hotu, la haree ba diferensa entre kores, diferensa entre perspetivas ka polítikus, maibé servisu hamutuk importante para hakuak ema hotu-hotu. Ha'u fiar katak ita-boot nia prinsípiu kona-ba diálogu ho hotu-hotu akontese, no liuliu mós rona mós povus tanba iha povu barak ne'ebé sei nafatin complain kona-ba estrada, maibé ida-ne'e ita-boot sei ko'alia ho governu para oinsá bele fasilita dezenvolvimentu ida ne'ebé inkluzivu, no dezenvolvimentu ne'ebé tun liu kedas ba iha áreas remotas sira. Ha'u fiar katak ho ita-boot ninia knaar ne'ebé foun, bele muda mós Timor iha mundu nia matan, maibé liuliu mós iha povu Timor-Leste nia matan. Durante 20 anos, ita haree indústria múzika komesa la'o ona, komesa iha mudansa, artista foun sira mós komesa kria sira-nia talentu, talentu oin-oin, balu kria múzika foun, balu prontu para atu loke sira-nia an hodi hala'o sira-nia atividade hotu liuliu iha área múzika ida-ne'e. Ne'ebé ida-ne'e hanesan ha'u sente kontente tanba ha'u sente mudansa boot tebes, tanba sira mós agora iha esperansa boot ba sira-nia an, sira-nia futuru rasik liuliu iha indústria múzika sira atu habelar liután iha Timor-Leste rai-laran tomak. Ami nu'udar artista timoroan tomak, ita hotu nia esperansa, ami hotu esperansa ida de'it hakarak indústria múzika nafatin ba oin, múzika Timor rai-laran ida-ne'e atu nafatin habelar ba oin, i espera la'ós hotu de'it iha Timor, maibé ami hakarak nafatin hodi Timor ne'e ba oin liuhusi indústria múzika ida-ne'e, i ami hakarak iha rai-laran ida-ne'e indústria múzika nafatin la'o, i nafatin halo mudansa ba ita-nia indústria múzika ida-ne'e tanba ita rasik mak sei halo mudansa, la'ós iha ema seluk tan. Entaun mai ita hotu kaer liman hamutuk, ita joven hamutuk, ita artista hamriik hamutuk, labele hanesan odi malu, labele hanoin para atu hatún ida ho hatún ema seluk, ida-ne'e ladún kapás ita-nia indústria múzika. Ita tenke halo buat diferensa iha ita-nia rain. Oinsá ita hotu tenke hamriik hamutuk, harii ita-nia indústria múzika hamutuk ida de'it. Antes ha'u ko'alia, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns, muitu parabéns ba ami-nia prezidente foun, prezidente eleitu foun, ba ami-nia señór José Ramos Horta, sei halo nia misaun iha 2022 até 2027, sai hanesan ami-nia prezidente, sai hanesan ami-nia aman ida. Entaun, iha ne'ebá ami hotu povu, ami lian ida de'it hakarak hetan dame no pás iha prezidente foun ida-ne'e atu fó nafatin esperansa, halo buat mudansa, mudansa boot ida mai Timor ida-ne'e. No ami hakarak nafatin moris iha pás no dame iha rai Timor ida-ne'e. Liuliu iha área múzika, ami husu ba prezidente atu nafatin tau matan ba buat sira hanesan ne'e no mós ba sira ne'ebé mak atu hatudu sira-nia talentu iha mundu seluk, la'ós de'it iha mundu múzika maibé buat seluk ne'ebé mak sira hakarak. Prezidente bele rona mós ami povu nia lian ida-ne'e, ami povu nia halerik ida-ne'e. Tuir ha'u-nia observasaun ba indústria múzika Timor durante 20 anos, ha'u hanoin maluk rona-na'in múzika Timor-Leste, no hadomi múzika Timor-Leste hatene didi'ak kondisaun indústria múzika Timor-Leste 20 anos nia laran. Maibé ha'u hanoin buat sira-ne'e hotu la hamate ami hanesan ema múzikus, múzikus Timor-Leste, la hamate ami-nia espíritu atu nafatin buka oinsá para bele hadi'a di'ak liután indústria múzika Timor-Leste. Ha'u hanoin 20 anos ne'e mós la'ós tinan ida ne'ebé ke ki'ik, tinan ida ne'ebé ke ita ko'alia katak ba ema karik 20 anos ne'e boot ona. Entaun, ami mós hanesan múzikus Timor-Leste, ami mós presiza tebes governu ninia tau matan, tanba kontribuisaun durante 20 anos. Ou múzika mós hanesan parte ida husi dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e. Entaun, 20 anos ne'e ami-nia observasaun maka hanesan ita-nia rona-na'in sira haree no hatene. Maibé hanesan ohin ha'u hatete ona katak ida-ne'e la hamate ami-nia espíritu atu nafatin promove ami-nia talentu iha múzika no tenta oinsá atu bele hadi'a di'ak liután. Espera ke tinan 21, 22 anos, 23 anos, indústria múzika Timor bele la'o di'ak liután. Hanesan ohin ha'u hatete ona katak ha'u espera, la'ós ha'u mesak, maibé múzikus timoroan hotu, ami hotu-hotu espera katak indústria múzika Timor-Leste bele di'ak liután ba futuru. Espera ke la'ós ami sei hein tan fali tan 10 anos mai, mas ami fiar katak 23, 24, hanesan 24 anos hanesan ne'e, indústria múzika Timor-Leste di'ak liután. Agora la hanesan fali ema múziku, hanesan ema sidadaun. Ha'u sidadaun timoroan, timoroan. Sidadaun timoroan, primeiru ha'u hakarak hato'o parabéns ba povu Timor-Leste ne'ebé ke hala'o ona ninia devér. Hanesan sidadaun ne'ebé ke di'ak, ita kontribui iha festa demokrasia ne'e ho di'ak tebetebes. Depois de ne'e, ha'u hakarak hato'o ha'u-nia parabéns ba kandidatu señór doutór José Ramos Horta, ne'ebé eleitu sai nu'udar prezidente ba povu tomak. I ha'u fiar katak ida ne'ebé maka durante ne'e povu hein, povu nia hakarak, lori nasaun ida-ne'e ba di'ak liután, ida-ne'e mak povu ninia hakarak, hanesan sidadaun. Tanba ne'e, espera katak ba futuru Timor-Leste sei di'ak liután. I husu mós Na'i Prezidente ninia tulun ba indústria múzika Timor-Leste atu bele di'ak liután. Obrigadu. Di'ak, obrigadu. Durante ha'u-nia haree iha 20 anos nia laran ne'e, ita-nia artista barak ke iha vontade, vontade ne'e boot la halimar. Maibé ho kapasidade ne'ebé mak iha, ho situasaun ne'ebé mak iha, indústria múzika iha Timor durante era ida jerasaun tuirmai ne'e, tuir ha'u-nia haree, tuir ha'u-nia observasaun ne'e, seidauk atinje persentajen ne'ebé maka hanesan ema ko'alia karik dehan standar. Seidauk, ita sei na'in basa. Esperansa ba iha futuru, ha'u tuir ha'u-nia hanesan, karik bele, importante liu mak ne'e, husu ba governu atu mós tau matan ba artista sira. Liuhusi Almamor, hanesan wadah múzika ba Timor-Leste, Timor nian. Liu programa ne'ebé mak karik Almamor iha, husu atu governu mós atu koopera hamutuk ho programa ne'ebé maka Almamor sei kria mai. Primeiru, ha'u hato'o ha'u-nia parabéns ba señór doutór José Ramos Horta. Ha'u-nia esperansa la simples de'it. Ha'u husu ba señór doutór, karik sai prezidente, la'ós sai prezidente ba pesoál ou ba partidu ida, maibé sai prezidente ba timoroan tomak. Obrigadu. Daudaun ne'e ami-nia programa Múzika Semanál, programa ami halo hela programa espesiál ida, hodi husu joven sira-nia hanoin ou esperansa ba iha 20 anos independénsia nian. Karik iha mensajen ruma ne'ebé mak hakarak atu hato'o ba iha ita-nia 20 anos independénsia ida-ne'e? Ha'u-nia hakarak prezidente ne'e halo tuir saida maka Konstituisaun iha, saida maka lei ne'ebé haruka, ko'alia liu kona-ba oinsá dame ne'e iha rai. Se ita haree lei mak la di'ak, entaun ita tenke fila fali mai ba buat ne'ebé dame nian. Ida-ne'e de'it ha'u-nian. Ami-nia hakarak mak ne'e, se iha ona prezidente foun atu lori ita-nia rai ne'e ho di'ak atu ne'e bele, atu bele iha dezenvolvimentu ne'ebé maka la'o di'ak. Ho ho relasiona ho ita-nia selebrasaun independénsia ba iha 20 anos, karik iha hanoin ruma ne'ebé mak hakarak atu hato'o ba iha ita-nia loron espesiál ida-ne'e? Di'ak, iha hanoin, espesialmente mai ha'u, iha hanoin ba loron 20 de Maio, loron ne'ebé espesiál ba ita Timor, no husu ba komunidade sira atu selebra loron ne'e ho di'ak. Kria unidade iha loron espesiál ida-ne'e. Di'ak belun múzika semanál sira, to'o ba ne'e de'it programa Múzika Semanál iha edisaun ohin, ita hasoru malu fali iha epizódiu tuirmai. Adeus. Ba ema mundu tomak. Mai ita hamutuk, ho Maromak ita hotu maun-alin. Kalma, dame ba malu, metin loos hanesan tali dada la kotu. Hamutuk moris ho dame, laran moos, dalan loos, ó sei hetan. Dame ba imi, mak fiar ne'e buat domin. Lalika hirus, lalika laran moras, la iha ema maka ó sei sala. Hakribi metin, ó-nia